Саха Республикатын Бэрэсидьиэнин оскуолаларын ситимин уонна Михаил Николаев киинин көҕүлээһиннэринэн духовнай лиидэрбит төрөөбүт күнүгэр Өксөкүүлээх сардаҥата диэн чүмэчини матар аахсыйа олохтоммута. Быйыл аахсыйаҕа Саха сирин араас муннуктарыттан куйаар ситиминэн элбэх киһи холбонно. Бу күн үгэс курдук Хадаайы түмэлигэр Кулаковскайдар балаҕаннарыгар көмүлүөк оһох оттуллан ыалдьыттары көрсөр. Өксөкүлээ Өлөксөй сиэн кыыһа Рива Рясовна аал уотун оттон айах тутан уот сардаҥатын саҕар. Үйэ хаас тухары ыччаттар буоллун, бары саха киһитэ буоллун, Өксөкүлээхтэн холобур ылан, Өксөкүлээх курдук үөрэниэхтэрин, Өксөкүлээх курдук дойдуларын таптыахтарын Дьоннорун сэргэтин, дьонун сэргэтин таптыахтарын баҕарабын. Саха Республикатыгар 2023 27 сыллар Алексей Евсеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй биэс сылынан биллэриллибиттэрэ. Улуус бары оскуолатын үөрэнээччилэрэ бу сыллар усталарыгар Алексей Кулаковскай духовнай нэһилиэстибэтин нөҥүө Сахабыт сирин, бүтүн дойдубут сайдыытын тобулар суолу олоххо киллэрэр үйэлээх бырайыакка ылыстылар. Биһи проект оҥордубут. Бэйэбит харалдаммытыгар төһө элбэх эмтээх от баарын, уонна төһө элбэх балык баарын. Айылҕа баайын сөбүн көрөн бары өттүтүнэн табыгастаахтык туһаныахтаахпыт диэн түмүккэ кэллибит. Биһиэхэ Адам сайылык бар. Ол Адам сайылыкка бэйэбит ситим лааҕыр базатын оҥоруохха диэммит токуйдааммыт. Өбүгэлэрбит дьарыктарын үөрэтэбит, алаастары кэрийэбит, бэйэбит улуу убайдарбытын туһунан билэбит. Уонна туристары бэйэбитигэр ыламмыт кэрийтэриэхпитин сөп. Бу ол худаарыства эрэ оҥорор дьыалата буолбатах, ким эрэ ону тэрийэт хатыыр аймах буолбатах. Бу хас биирдии саха киһитин бырайыага кини бэйэтэ сайдар суолун онон тобулуохтаах. Өксөкүлээх үөрэҕэр олоҕуран, Өксөкүлээх алгыһын ылынан, кини 21 үйэҕэ сайдар суолун оҥостуохтаах. Өксөкүлээх сардаҥата сыдьаайда. Кини сырдык сардаҥата биһиги норуоппутугар чаҕылхай сулус буолан, инникибитин сырдата, араҥаччылыы турдун. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Таатта.